akulu a Malawi Council of Churches MCC, Episcopal Conference of Malawi ECM, Muslim Association of Malawi MAM, Evangelical Association of Malawi EAM ndi Kadria Muslim Association of Malawi KIMAM. Ku msonkhano uwu alembi akuluakulu amabungwewa anawunikanso mikumano ya bungwe la PAC ndi ino a president olemekezeka. Msonkhano wachitatu unali wa akuluakulu a bodi ya PAC omwe amachokeranso mabungwe aja ndatchulawa a mipingo yosiyanasiyana mdziko lino. Cholinga chinali chakuti nawo adziwe zomwe ife tabwera kudzagawana nanu lerozi. Ife tikumasuka nanu polankhula chifukwa inu ngati mbusa mwachokera pakati pathu ku mipingo. Mzako weniweni ndi amene amakudzudzula moona mtima ndi kukupatsa malangizo. Ife tikukhulupirira kuti chikhulupiriro chanu mwa Mulungu chikadali cholimba monga kale, ndipo tikukhulupiriranso kuti sichidafoke ayi. Tikukhulupiriranso kuti kulasa kwa bwenzi kuli kokhulupirika, koma mdani apsompsona kawirikawiri, monga akunenera Malembo Miyambo 27:6. Olemekezeka President, tikufuna tikuwuzeni zinthu zingapo zomwe tasankha kuti tigawane nanu chifukwa zambiri tidakamba nanu pa msonkhano wathu wa pa 28 Novemba mu 2023. Kwambiri talunjika pa mavuto akatangale, zachuma, kayendetsedwe ka boma, komanso mavuto mbomali. Ife tikuganiza kuti nkhanizi zikukhudzana kwambiri mwakuti sitingazilekanitse. Tinene momveka pano kuti pomwe tikukamba zimenezi sindiko kuti tikuyikira kumbuyo aliyense ofuna kudzapikisana nawo pa chisankho cha president chaka chino ayi. Tafika kwa inu lero ngati tate wa fuko la Malawi. 1. Kusakhutira ndi utsogoleri pa nkhondo yolimbana ndi katangale. Ngati bungwe la PAC ndife okhumudwa ndi utsogoleri omwe dziko lili nawo pa nkhaniyi. Pali chibaza ndipo palibe ungwiro pa nkhani zokhudza katangale yemwe akuchitika pakati pa akuluakulu mboma zomwe zikunyazitsa utsogoleri wanu a presidenti. Boma lanu laonetsa kufoka kodetsa nkhawa pa nkhani zokhudza kusakazika kwa ndalama za dziko komanso katangale, ngakhale kuti munkalonjeza zosiyana kwambiri pa nthawi ya kampeni mu 2029 komanso 2020. Tikukumbutseni kuti ngati munthu wa Mulungu mudawutsa chiyembekezo cha nzika pamene mudalonjeza kuti mudzalimbana ndi mchitidwe wakatangale potengera kuyipa kwake komwe mukudziwa kale. Pa tsamba 17 la manifesto yake, chipani cha MCP chikugwirizana nafe. Pa tsambali pali lonjezo lakuti chipani cha MCP chidzalimbana ndi mchitidwe wakatangale chifukwa chikuzindikira kuti katangale angathe kuwonongeratu chuma ndi moyo wa anthu mdziko lino. Zoona zake ndi zakuti chuma ndi moyo wa anthu mdziko lino zawonongekadi. Kuchokera pomwe mudatenga boma mu 2020, nkhani zokhudza katangale sizikutha mdongosolo la zipangizo za ulimi zotsika mtengo la AIP komanso mdongosolo logula mafuta a galimoto. Utsogoleri wanu ukuchita chibaza zakuchitapo kanthu pa mphekesera zingapo zokhudza katangale, maka zokhudza nduna zina za boma lanu komanso akuluakulu a boma lanu. Zimene zitu zikungoonetsa kuti boma likulephera. Zotsatira zake nzakuti boma silikuchita zinthu mwachindunji ayi. Likumati apa kunena izi kenako zina zomwe ndi zochotsa ulemu komanso chilungamo. Ulemu ndi chilungamo ndi nsanamira za boma la ngwiro, koma zikuoneka kuti utsogoleri wanu wataya ngodya zomwe zili mu manifesto ya MCP. Ife tikuganiza kuti mkhalidwe osapanganika ndiwo wayipitsa utsogoleri wa dziko panopa. Zomwe mwakhala mukulonjeza pa nkhani yolimbana ndi katangale ndi kusakhazikika kwa chuma mboma lanu sizikugwirizana ndi zomwe mukuchita pa mavutowa. 2.
utsogoleri olephera pa zachuma. Chifukwa chakusowa utsogoleri komwe tanena pa nkhondo yolimbana ndi katangale, zachuma mdziko lino zawonongeka. Olemekezeka President, pa tsamba 18 mu manifesto yanu mudanena kuti choncho polimbana ndi katangale boma la ngwiro la MCP lidzatukula moyo wa tsiku ndi tsiku wa anthu pambali pokweza chuma chawo. President olemekezeka, pano tikuyankhula apa moyo wafika powawa. Mitengo ya zinthu siugwirizana ndi kupeza kwa anthu omwe amakutsatani. Kunja akutu anthu akuti mwakanika kuyendetsa zachuma mdziko lino. Taona kuti mwasankha wamkulu watsopano wa banki yayikulu mdziko lino, Reserve Bank of Malawi. Izi tazilandira ndipo tikupemphani kuti inu komanso nduna zanu mumpatse zoyenereza kuti akwanitse kuyendetsa bwino mfundo zachuma mdziko lino. Pachifukwa ichi mwina olemekezeka musoweka kuti muunikenso nduna zanu ndi nthambi zoyenerera kuti ntchitoyi iyende bwino. Tili ndi nkhawa ndi kuchuluka kwa maulendo omwe mukuyenda kupita kunja komanso maulendo a nduna za boma lanu. Anthu akuona kuti pali mgwirizano pakati pa kukula kwa mavuto omwe akukumana nawo ndi kuchuluka kwa ndalama za maulendo anu ndi nduna zanu. Tikudziwa kuti ena mwa maulendowa amalipiridwa ndi maiko ndi mabungwe zachita pochulukitsa zothandiza nso chikhulupiriro cha anthu pakayendetsedwe ka boma. Pa tsamba 16 mudanena kuti mudzathetsa mchitidwe ophangira ntchito m'boma. Olemekezeka, zikuoneka kuti mwina simunatsate malangizo amomwe mukadathera kukwaniritsa masomphenya amenewa m'boma. Vuto litu olemekezeka President likukhudzana ndi vuto la katangale mdziko lino. Mwina President mukuzindikira kuti katangale wina wamnanu akuchokera m'bomamu, ndipo ngakhale kuti mayina anthu omwe akuchita izi atuluka, palibe chomwe boma lanu likuchitapo. Tikulimbikira kunena zimenezi chifukwa palibe chikuchitika. Ofesi yanu ya President ndi nduna akuti siugwira ntchito, ndipo m'malo mwake ikumagwetsa ulesi ogwira ntchito m'boma ndi nzika. Mwina President tikukumbutseni kuti kwa zaka zitatu tsopano ofesi ya mlembi wamkulu oyendetsa ntchito za boma mu OPC mwakhala mulibe ogwira ntchitoyi. President, tikupempha kuti mukonze zimenezi. 4. Ulendo wa kuchisankho cha 2025 komanso kulewa ziwawa. Olemekezeka President, zochitika pokonzekera chisankho zingathe kumanga kapena kupa omwe muyenera kutengapo ndilofunika kwambiri. President, tikuthokoza kuti mudadzudzula mchitidwe wa ziwawa mawu anu kangapo, koma chokhumudwitsa nchokuti anthutu akuti chipani chanu cha MCP tsopano chakhala chida choponderezera ena pomwe tikulowera ku chisankho cha mu 2025. Ganizo losokoneza chikonzero cha zionetsero zomwe otsutsa adakonza lidalitu lotsutsana ndi ufulu mdziko la demokrasi. Komanso ife tikudzudzula mchitidwe wotsutsa ogenda mdipiti wa galimoto za President wa dziko monga zidachitikira. Inu mkaonetsa utsogoleri wabwino wa dziko komanso mchipani cha MCP zidzakhala chida cha mphamvu chothandiza kulewa ziwawa pa nthawi yokonzekera zisankho zikubwerazi. Inutu mumasankha adindo nthambi zosiyanasiyana za boma omwe timayembekeza kuti adzigwira ntchito yawo moyenerera. Ngati nthambi zimenezi zilephera kufitsa chiyembekezo cha nzika, nkutheka kuti ena adzakana zotsatira zachisankho chomwe chikubwerachi, ngakhale zidakhala kuti inuyo mwapambana popanda zachinyengo. Masiku apitawa taona kuti anthu odziwika angapo awamanga. Zomwe tikuphunzirapo ngati dziko ndi zakuti
ngakhale anthu amangidwe chotere zilibe phindu lake. Tikulimbikitsa boma kuti liwonetsetse kuti zomwe zikuchitikazi si njira chabe yofuna kuzunzira olitsutsa. Mutimvetse, sitinena kuti kutsata malamulo a dziko nkolakwika ayi. Chomwe tikunena nchakuti pomwe tikulowera ku chisankho, boma liwonetsetse kuti zochita zake sizikuwononga mbiri ya mtsogoleri. 5. Kuwomba mkota. Olemekezeka a president, tikudziwa kuti kutsatira zomwe tanenazi, anthu anu abwera kwa inu kudzatsutsa zomwe tanenazi. Funso lomwe anthu amenewa ayenera kuyankha ndi lakuti kodi utumiki wa boma kwa nzika komanso nkhani zachuma zidamba kuyenda bwino tsopano kuchokera paja pomwe tidadza kulankhulaninso pa 28 Novemba mchaka cha 2023. Ngakhale kuti misewu yapamwamba ikumangidwadi, kwa ife moyo wa anthu ukulowabe pansi. Anthu akuganizabe kuti Katangale wamanga nthenje mbomali ndipo mavuto amafuta ndi awa tikuonawa. Tikanena za ulamuliro wanu a purezidenti olemekezeka, zochitikatu sizikuoneka. Pa utsogoleri zomwe tikuona ndi nkhani yongonena zinthu zomwe sizikuchitika. Pali nkhawa yakuti palibe chomwe mukuchitapo pa nkhani za Katangale, mwakuti ena akuganiza kuti ulamuliro wanu ukupindulapo pa mchitidwewu komanso nduna zomwe zikumatchulidwa pa nkhanizi. Momwetu ndale zili kunjaku olemekezeka a president zikuyika chipani chanu cha MCP pa chiopsezo choti chingathe kutuluka mboma pokhapokha mutadzetsa kusintha kwenikweni. Ngakhale m'madera amene amadziwika kuti muli okutsatani ochuluka, mkuwo ukumveka mvemvemve komanso mokweza. Ndi chiyembekezo chathu kuti miyezi yomwe yatsalayi mukwanitsa kudzetsa kusintha komwe anthu akuyembekezera. Nkhawa yathuyi ndi yoona, zolephera zachuluka komanso zoonekeratu. Tikukupemphani kuti muchitepo kanthu pa nkhani zokhudza dzikozi, anthu asanakutembenukireni. Kudekhatu kuli m'malire. Mulungu akudalitseni. Ndine Owen Lupesca.